No podemos dejar las plantas acuáticas sin recordar brevemente la vida de la más romántica de ellas, la legendaria vallisneria, una hidrocárida cuyas bodas forman el episodio más, trágica, más trágico de la historia amorosa de las flores. La vallisneria es una hierba bastante insignificante que no tiene nada de la gracia extraña del nenúfar o de ciertas cabelleras submarinas. Pero se diría que la naturaleza se ha complacido en poner en ella una hermosa idea. Toda la existencia de esta pequeña planta transcurre en el fondo del agua, en una especie de semisueño, hasta la hora nupcial en que aspira a una vida nueva. Entonces, la flor hembra desarrolla lentamente la larga espiral de su pedúnculo, sube, emerge, domina y se abre en la superficie del estanque. De un tronco vecino, las flores masculinas que la vislumbran a través del agua iluminada por el sol se elevan a su vez, llenas de esperanza hacia la que se balancea, las espera y las llama en un mundo mágico. Pero a medio camino se sienten bruscamente retenidas. Su tallo, manantial de su vida, es demasiado corto. No alcanzarán jamás la mansión de luz, la única en que pueda realizarse la unión de los estambres y el pistil. ¿Hay en la naturaleza una inadvertencia o prueba más cruel? Imaginaos el drama de ese deseo, lo inaccesible que se toca, la fatalidad transparente, lo imposible sin obstáculo visible. Sería insoluble como nuestro propio drama en esta tierra, pero interviene un elemento inesperado. ¿Tenían los mayos el presentimiento de su decepción? Lo cierto es que han encerrado en su corazón una burbuja de aire, como se encierra en el alma un pensamiento de liberación desesperada diríase que vacilan un instante. Luego con un esfuerzo magnífico, el más sobrenatural que yo sepa en los fastos de los insectos y de las flores, para elevarse hasta la felicidad, rompen deliberadamente el lazo que los une a la existencia. Se arrancan de su pedúnculo y con un incomparable impulso, entre perlas de alegría, sus pétalos van a romper la superficie del agua. Heridos de muerte, pero radiantes y libres, flotan un momento al lado de sus indolentes prometidas. Se verifica la unión, después de lo cual los sacrificios van a perecer a merced de la corriente, mientras que la esposa, ya madre, cierra su corola en que vive su último soplo, sella su espiral y vuelve a bajar a las profundidades para madurar en ellas el fruto del beso lumínico. Hemos de empañar este hermoso cuadro rigurosamente exacto, pero visto por el lado de la luz, mirándolo igualmente por el lado de la sombra? ¿Por qué no? A veces hay por el lado de la sombra verdades tan interesantes como por el lado de la luz. Esa deliciosa tragedia no es perfecta sino cuando se considera la inteligencia y las aspiraciones de la especie. Pero si se observa a los individuos, se les verá a menudo agitarse torpemente y en contrasentido en ese plan ideal. Ahora las flores masculinas subirán a la superficie cuando todavía no hay flores pistiladas en la vecindad. Ahora, cuando el agua baja, les permitiría unirse cómodamente a sus compañeras y no por eso dejarán de romper maquinal e inútilmente su talla. Observamos aquí una vez más que todo el genio reside en la especie, la vida o la naturaleza, y que el individuo es más o menos estúpido. Solo en el hombre hay emulación real entre las dos inteligencias, tendencia cada vez más precisa, cada vez más activa, a una especie de equilibrio que es el gran secreto de nuestro porvenir.